На няшкайшу акцію добродзичного давання креви ще odvolali 25 osobi, a krev mogli dati коло 20 граждане, говорили організатори акції. Перший раз sam neškaše odlučala, že evo prídem, keď som videla plakatu. І яке твоє перше іскусство? Od rána som bola taká uzbudená, že zrobím také dobré džilo da jaké neška i evo teraz še fino čustvujem i je super. Dao sam už 5 raz krev. І який твій мотив за давання креви? Мотив mi je humanost na peršie mjesece, že keď by moja krev mogla da komu pomognuť, već čom da nje dam. Як говорить докторка Єлена Клашня з Заводу за трансфузію креви Vojvodiny, у Pokrajini хвильково стабільні залихи креви, але обачели, že odkedy tirva epidemija koronavirusu, daku zmenšane odvolanje graždanoh. Všetky krevovo grupy še zdaju, ale najpotrebnejší A i 0 grupa, говорила докторка Клашня. Pre aktualnu epidemiologijnu situaciju i procedura u davanju krevi daku zinšaka. Všetkým še mera tilesna temperatura, preverjuje koncentracija hemoglobinu u krevi, potim ljekare beru anamnezu i postavljaju pitanja o eventualnih respiratornih problemoh i drugih ohorenjoh. Posle kerestura akcija dobrodzečnog davanja krevi otrimana i u Kruščiću.